Den arong pathu aklam along kechengsi aron barim karkli kaphejo amei mahang kethek arni katalon pon. Lasonsi lakha 16 Nomati constituency keparlo pon Den arong pathu aklam along pini Phaikuni achiklo niphai 10 arni kechengsi aron barim karkli kaphejo amei mahang kethek arni katalon pon. Pini labangso aron barim karkli kaphejo amei mahang kapethek pon nangkok atheke chelakha anta dorde. Karbi akhei along mena anim dhorom aphan ning kachethe thekthe, ning kachethe dorde, lason kamatha pen ajok asap sowet a-Karbi ta chethaksi pratjam ason nangmandet. Komatne ke Christian, komatne ke Lokhimon, komatne ke Arlong Chihu, komatne ke Buddhism, komatne ke Shivo Bhakta, komatne abang ke Jai Guru lapusonsi nangchethakdaklo. Karbi akhei anim dhorom ke jutang pen cheraplok. Lapuson nim along pensi lammet porom puthi haihui nangplanglo. Lasi jutang henlo khei araje, lammet henlo khei achethe. Nim dhorom rimdun aling ta ilitum ajutang lammet ingthurpon me pu lapuson kalidet. Laso apotsi pini aron barim karkli kaphejo amei mahang pathek pon nangkok. Bangso amei charipon lake meiphu Mensing Bey ahin pen mei kepha lamthe thanponsi kongchunbang Borsing Rongphar ahin pen alohi pachini pon. Pini labangso aron barim karkli kaphejo amei mahang kapathek pon along alohi sarpo aman pen kachetongdun lake KAAC Tourism Board Chairman Dharam Sing Kro, KSA Howraghat Regional Committee ameiphu Budho Terang, KSA Howraghat Regional Committee chunbang Govin Milik, KSA Diphu District Committee ameiphu Sonasing Rongpi, abarim KCS ameiphu Chandrakanta Terang, anparta kaprek kaprek manpeng kethe keding atum chetongdunsi ardi pidun. Anparta ahavartin arong asar atum sitame chetongdunsi labangso ameipi kepadopon along ingsamjin pen pachunpon longlo pusi nelitum North East Today News apherangke Pensing Rongpi pen birta nangpale. Parokhowa pen Pensing Rongpi report, North East Today News. Abarim pu nangkok athe abang ke itum ke Hindu ta man thekthe, Christian ta man thekthelo. Itum ke hako ateng ko amangsi dothot nangpo. Lapen ke pi apotsi dothot nangma pulo pulote, ilitum Sixth Schedule kelong punon. Non ilitum council, ilitum Karbi aphan det jo, itum nangtum le mena dunnon. Nang mena ajutang, nang mena ajubat, nang mena apindeng sumpot kadoi pen nangtum ta nanghavarlo pu itum aphan constitution pen labangso ajakong nangpi abang ke lake itum abarim pu labangso kedo thek ajoine si itum aphan padulong chot. Pulo pulote non angtan kedo Karbi atum. Neli amen pupelo, alam aki chepangbo-etlo, anim chepangbolaplo, kardom ta aphrang ateng kalidetlo. Apotsi halatum abang ke ha ajat alongledetlo. Lasi non ta ilitum ta jongsi laso abang jongsi chiriri pulo pulote itum Karbi pu chingrongbom henlang pulote Karbi alam ningje chot ba Karbi apindeng sumpot chingthangdun theklo pulote ba konane peng karkli along nidunlun, ko ame chojun chokung along nidunlun, lasi Karbi pusi ilitum kehok nangji pulo pulote la-an veke cheplang pudun. Lasi itum labangso abarim aron along ajahak ahormu ilitum jasemet ke kepangthir pon nangji do, labang ke akaprek ke pudamdedetlo. Seta arnam arni pen kechepame ahut abang ke arak ahor abong chingle krai abang ke labang ke klem nangji. Jongsi klem henlang pulote lake bang pak le non a-CM chingmepiklo, non a-CM batai hini pardundun aron barim chingrum amei pi nang, alangli nangrapdun thipsi pachun longlo. Lake emena ta jongsi chimathathe, emena ke chojun ta hor paklengdet, peng karkli ta hor paklengdet pulo pulote Karbi atum ke nahor vir arjap un-e. Ahut isi ke kani kecho pensi Karbi atum virdetlo. Non ke hor kejun lok pensi Karbi atum ke virbomlo lapen ke virdetpo. Laso alam matha damsi, laso aron barim non le pini ladak detlo along along, non punong pu Sonitpur bethe betha ta barim atum amena ateng pen charjapji aphan alangtum ta isi ajakong chelongponlo. Lapen Karbi Anglong pen jasemet ke CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli mena, alangli mena dak hadak damsi Karbi arong, humri damsi hadak ta aron barim atum aphan jakong horang pi aphan isi avarsai piponlo. Hadak ta athe hula, Rongker karkli aphan puli. Rongker karkli. Rongker karkli aphan isi, restricted state holiday labangso paman ponji aphan alangli klemponlo. Lapen anparta hula dak ta lahai la karkli kaphejo adim ta, kechekimji aphan hadak pen, MLA hadak local MLA atum ta Karbi aron barim atum aphan panongsi hadak, lahai avarsai piponlo. Lasi lason thaksi dak ilitum, jongsi Karbi pu chekrongbom nanglang, Sixth Schedule ahavar pu ili pamanbom nanglang pulote aron ke Hindu aron. Chekrongsi Karbi chot. Pulote lake cheplang pini. Lasi laso abang, kematha damsi labangso abarim, non ladak abang ke amen ke, aron barim karkli. Kaphejo. Karkli kaphejo amei pusi alangtum irlo. Lasi kaprek kaprek adim, kaprek kaprek adim chirsi lapuson abarim, atum aphan, chepherangji aphan labangso, kengkam pathang ponbomlo. Puji ke alam abang ke mathadam ke thedung ason pusi neli mathadam. Athe kedamtang, pini pen jongsi hisap pulote amahang kethe ke ningkan hini choklo pute nelitum katalon abangsi kechengsi lapuson. Lasi laso katalon abang ke lapulo, je aron barim atum kedo-an aphan isivet ahongjai along kevanji aphan, aplatform along kevanji aphan. Athe lason, penang anani keding pen sitame ningkan 8 baksi kedopo Karbi abarim atum along pen konbomsi theklong, mane ke Christian dunlo, non aphi, abang ke la latest lo ba non hejong abang ke la aron kimi pulo, lata aron barim along pensi dambomlo. Je lason pulote ili mo pirthe along klam along Karbi akhei abarim chorkli chophijo ta isi akhei do pu pirthe along pen avedet na. Amethang identity ta avedet na. A-Karbi kedopo ta amethang identity ave. Cultural ne recognition ave, religious ne recognition ave, je lason avedet na pu kematha pensi laso akam abang ke klem. Lason kematha abang ke ave, dak bichotji pu alam abang ke. Ladak Den Arong ta pini akaprek pini, Central Committee dosi dak ta aruk puja ta kali. Labang ke dak nelitum Den Arong ahavar along masi Karbi aron barim, Karbi kaphijo amei pu keseng. Lasi non mata laso agenda abang kedo. Arong arong kami damsi kam klem damji pu abang. Kopine, aro keseng damji, unit keseng damji pu lason abang ke mathathe voiphit pu sitame la Den Arong. Laso Karkli Phejo Amei pen arong tin ta damsi arat atum aphan, abarim atum aphan kepacherok tokji. Laso akam keklem abang ke arong tin ta damji, lasonsi kematha. Ke la arat pen alang, alang. Pen alang pu alam abang ke son ho. Enlongle pu abang ke pu thekthe ba pu un-e. Lake kachingthum dam nang pulote heloving lo. Hako adin ahut bong sisa kave ako. Hor dangde ako abang ke ilitum hor alang pensi pachunbomlo. Hor alang, hor tunpo, alang dopo, bongkrok khaipo, bongchin bongkrok pensi pirthe ta pachunlo. Karkli kaphijo pen chinglok pangri pangdon kadokave anta la bongkrok pensi ador. Non kevangji lang aningkan non kevangji lang bongkrok pensi enpo. Aphan abang ke bongkrok pensi enrek nai kadokave ta hor arak enlongle pu keputhi bone. Sitame kepaklang ponlo. Athe laso hor arak pen ilitum Karbi akhei atum, ke-unnotiji kali, kepaphi nasi dambom. Lake ilitum, anuttin arongtin ta chini. Kurusar atum akaprek kaprek alam, keplang alam, akeme alam, arnam alam kethanji kali, kurusar abang aphrang pen hor ingri paphrang bompo. Hemphu vule matha ta Hemphu keplang alam ta thanthelo. Ba akaprek as kopine asile arkli pu tame keplang alam thantheklo. Laso aphrang hor ingri rong titi. Je laso apotsi ilitum hor arak en-edet pen klemte chokji ma. Karbi arat atum Laso kepamathaji aphansi laso alam pen ke kipuchot. Rat aphan isi kachiningri mate appeal nanglitum mathatha puja. Athe non mata nanglitum chini, chojun choku along petame lonte lasonsi chipuji, bongkrok ta choklo ti kumari. Hako pen ta itum ke bongkrok si kepathe kema. Bongkrok le kedo kechoklo te kechoklo. Rong asar aman ke la bongchin bongkrok henlo. Hora rak pu alam ave, itum la bongkrok le pador na puta ilitum chojun along ta chipupu. Che, halaso ateng pen pulote ilitum si karkli ta hora rak ta en-edet ta chokji ma pu alam. Chojun kechiman ahut jongsi rong asar aman aphan ta chom aman pupu do mati di, achom tin ta dong nai, lake bongkrok si kipi mati. Lasi hora rak avedetlo ti kumari ke choklo, sisa avedet, itum ke hako pen ta bongkrok si kepador mati. Jo, halaso angkung pen jongsi langdam pulote akaprek kaprek asi karkli along ta hora rak itum en-edet ta chok tahai hedi. Jo lason rat atum mathatha pu alam ma. Hora rak jongsi ke-en pakomlo pote kangri kangkrang ta kom ko lapen klem mesenpo. Ampen ili la arnam chipame ta kangri kangkrang laso abang avedetpo, ingthir jir pen kam klem theklo. Non ke lapuson ji, lapuson theklong kurusar atum abang kesorsar alam kali lason. Neli hem pen ta chingloklo lason abang ke. Lasonsi kethekdun longlong. Hako ko pen tame, aphrang phrang pen tame lasi. Arnam aphan kechipame pulote, rak kechoche ako, kangri kangkrang ave ako, ekdom langchinglu lep, chepangthir lep, arnam kardom, hor, kechor, ining sangjin pen lasonte puja si kemathadam. Athe hor